Tơlơi rơngai anai. Kâo kơ laĭ kơ hiăp lu hă, kâo lu bĕ hă, hiăp bĕ yơh, hiăp ƀôn đơi, lơgơi mơ̆ng đĭ, lơgơi đĭ mơ̆ng ti. Ta anai ƀôn Jrai ta. Atâo čih hla hră, atâo ia hla al, ta ngă kal kơ hlŭn thŭn ta blah wang ta ƀơi djai lu. Arăng laĭ ta, čim phĭ thâo nao yô, čim trâo thâo ngă hua, bơja thâo čơdŭng, čim dŭng thâo klĕ man. Kan dơ̆ng ƀu thâo lu khen, reng ƀu thâo ia krang, dang ƀu thâo băk đao. Kơbao thâo čăl kơmeh, čeh thâo ngă sang, čim blang thâo ngă rông, lu ông thâo čŏk ia. Čim a thâo mă paih mơai, kơpai thâo pơlih kơƀŭng, nung thâo ñăm čao, meo thâo kă gưn. Đưn thâo hiăp Jrai. Ta anai ia yơh tơl ta, ta hmâo čĭ kơning, hmâo kĭ kơnang, hăng kơnôm ƀôm ƀuăt bŭt čang. Tơl čeh lĕ lao, ƀơi lĕ lan mơ̆n lĕ kăm tăm rơrông. Kơnang mai kăm ƀai.